Okay, Assalamualaikum semua dan selamat petang. Okey, berjumpa lagi kita pada minggu ini. Minggu ini saya akan explain ataupun terangkan dua topik lagi yang mana kita hanya tak ada beberapa minggu lagi, iaitu topik kita ini ialah street photo ataupun fotografi jalanan dan juga architecture fotografi ataupun fotografi seni bina ya. Okey. Dalam tempoh sejam ni saya akan cuba rangkumkan kedua-dua topik ni lah ya. Dan 1 jam lagi nanti kamu cuba buat praktikal lah ya. Try ambil gambar, shoot bila dah dalam masa tempoh seminggu ni, ambil 1-2 contoh gambar street fotografi dan juga architecture fotografi lah ya. Jadi kita tengok dulu hari ni petang ni itu berkaitan dengan street fotografi lah ya. Jadi kalau ikut slide yang saya paparkan sini ya. Okey. Kita tengok apa yang dimaksudkan ataupun definisi pada street foto ya. Okey. Fotografi jalanan. Jadi apa yang dimaksudkan dengan fotografi jalanan ya? Okey, fotografi jalanan ataupun juga kadang-kadang disebut candid fotografi lah, dan adalah fotografi yang dilakukan untuk seni atau pertanyaan ataupun persoalan lah, yang menampilkan pertemuan peluang yang tidak langsung ataupun dalam candid lah di tempat awam. Walaupun terdapat perbezaan antara fotografi jalanan dan candid fotografi, biasanya yang detail dengan kebanyakan fotografi jalanan bersifat candid dan beberapa fotografi juga diklasifikasikan sebagai fotografi jalanan lah. So fotografi jalanan tidak memerlukan kehadiran jalan ataupun bahkan persekitaran bandar lah. Jadi itu yang maksud street photo lah. Jadi dia lebih pada kita ambil gambar secara candid lah. Gambar kalau kita street photo ni kita travel, kita pergi ke jalanan di kawasan kota ke bandar ke, kita ambil gambar, bawa kamera kita tu, kita shoot lah apa-apa peristiwa, apa-apa yang gambaran yang kita jumpa sepanjang perjalanan tu kita shoot lah. Mata tu ambil gambar dari segi momen, karakter, gambar orang, human, gambar aktiviti sekitaran ya. Jadi kita shoot apa yang kita rasa ada nilai seni lah, ada nilai kreativiti, kita shoot masa kita banyak kan masa travel lah ataupun melancong ataupun kita di jalanan lah. Bila kita tak kisah kita mahu kita menggunakan kamera digital ataupun kalau sekarang ni lebih senang kita gunakan smartphone lah ataupun iPhone ataupun apa-apa saja kamera yang kita bawa lah ya. Jadi kita just shoot sama ada kita gambar tu secara face to face ataupun berdepan ataupun secara candid lah ya. Jadi fotografi jalanan pada dasarnya bermaksud fotografi yang berkaitan dengan street photo dan juga manusia lah ya. Jadi gambar jalanan mesti menjadi saat yang nyata dan tidak terbuka. Walau bagaimanapun istilah itu sendiri tidak jelas dan tidak berapa clear lah ya. Jadi sebagai contoh, seseorang tidak perlu berada dalam foto untuk dianggap sebagai gambar jalanan. Itu maksud juga lah, maksud tentang berkaitan dengan street photo lah ya. Jadi mencuba untuk menentukan fotografi jalanan hampir seperti cuba menentukan apa yang manis ataupun masin ya. Anda tidak dapat menerangkan sepenuhnya, tapi kita dapat mengerti ketika melihatnya. Jadi gambar seperti ni kadang kita pun tak boleh nak jelaskan apa yang cuba kita nak gambarkan, dan hanya kecuali kita melihat apa yang berlaku semasa kita shoot gambar di jalanan lah ya. Jadi street photo fotografer adalah pemerhati planner secara semua jadilah.
ini adalah cara untuk menghubung, atau ini adalah cara untuk berhubung dengan dunia dan mengembalikan detik-detik yang menonjol ya. Ini juga dapat disamakan dengan bentuk fungsi visual, sementara keindahan dan bentuk adalah aspek penting dalam street foto lah, atau fotografi jalanan. Jadi gambar yang street foto yang bagus akan jadi di bawah permukaan terdapat petunjuk, keluar ataupun perasaan, idea, cerita ataupun pertanyaan. Jadi itu adalah perkara-perkara yang terdapat dalam street foto lah ya. Kita tengokkan feeling, idea, story yang kita cuba gambarkan dalam street foto. Jadi di foto-foto ini bertujuan untuk mendorong penonton ya, sama ada street foto menggambarkan realiti atau tidak. Itu tidak boleh dipertikaikan, tetapi kita berpendapat bahawa ia menggambarkan realiti jurugambar. Jadi kadang-kadang gambar street foto ni kita pun tak tahu sama gambar tu real ataupun tidak ya. Jadi benda tu kan orang tak petikai lah. Tapi ini adalah menggambarkan sifat sebenar juru foto ataupun fotografer street foto lah. Jadi cara yang berkesan untuk memahami fotografi jalanan adalah dengan melihat karya juru gambar street foto yang hebat. Jadi melihat bagaimana ia berbeza-beza bagi setiap juru foto lah, dan berusaha memahami apa yang ingin kita nak, ataupun apa yang berusaha memahami apa yang ingin disampaikan oleh juru foto street foto jadi itu lebih kepada pengenalan apa yang kita masukkan dengan street foto Okey. So itu kita tengok slide yang seterusnya lah ya. Jadi pada slide ini selalu perhatikan undang-undang tempatan kita mengenai street foto, kerana kita bukanlah peguam ataupun orang yang berjaya tentang undang-undang dalam mengambil foto ni. Tetapi street foto adalah sah kalau di Amerika Syarikat selagi kita menggunakan gambar untuk tujuan seni. Kalau di Amerika Syarikat, street foto ni kalau untuk tujuan seni dia masih lagi satu yang tak dikenakan apa-apa tindakan undang-undang lah. Jadi merasa satu yang sah lah kalau untuk bertujuan seni ya. Jadi kita boleh menjual cetakan atau gambar kita ambil menggunakan dalam artikel dalam online talian, dan menunjukkan dalam buku seperti yang kita kehendaki lah ya, tapi tidak boleh menggunakan untuk tujuan komersial atau iklan. So itu yang dipahamkan bahawa dari segi undang-undang ada setengah negara dia membenarkan dan tidak membenarkan untuk kita ambil street foto. Dia bagi contoh kat sini, kalau contoh di Amerika Syarikat, dia kalau untuk nilai seni, maknanya street foto tu boleh dianggap dibenarkan lah ya. Tetapi dipahamkan kalau ikut artikel ni, kita tak boleh nak guna gambar street foto tu untuk tujuan komersial ataupun iklan ya. Jadi untuk tujuan iklan dan komersial jarang kita menggunakan gambar yang kita ambil dari street foto lah ya. Kalau tengok slide lain, how to do street photography. Jadi sekarang setelah kita mempunyai definisi dan jadi kita tengok macam mana teknik ataupun cara yang betul dalam mengambil gambar street photo ataupun menggambar dalam kita nak mengambil gambar jalanan ya. Jadi kalau slide ni, what is your get out, how to push through your fear of street photo. Jadi apa yang kita takut dalam nak mengambil gambar
yang gambar foto ni lah ya. Jadi langkah pertama adalah kita kena mengurang ataupun mengatasi rasa takut. Meningkatkan koordinasi tangan, mata ataupun apa-apa panca indera lah ya. Yang penting tangan, mata, dan mendapatkan kaedah umum secara teknikal dan bagaimana kita nak mengendalikan, kita nak mengawal diri kita dalam mengambil slip foto. Okey. So step seterusnya ataupun langkah seterusnya adalah mencari tahu atau apa yang buatkan gambar yang menarik dan bagaimana kita nak mengembangkan lagi gambar yang kita ambil itulah. Tapi aspek yang paling penting dalam foto ni adalah kita kena santai lah, bersenang-senang. Kita kena banyak berlatih sama ada dengan jarak dekat ataupun dengan menggunakan telefon kamera lah. Ini akan bawa kita ke next step ataupun tahap seterusnya. Jadi kita kena kerap turun di jalanan, kita kena praktik, kita kena cuba cari satu cara yang betul lah untuk mengambil gambar foto ni. Kita kena praktis, kita tak kira kita sama ada kita nak buka seorang ataupun secara berkumpulan dalam misi kita, dalam tak kira sama kita nak travel ataupun kita nak pergi ke bandar. Di setiap lorong-lorong jalanan kita tengok apa ada momen aksi, kita just ambil gambar saja, latih berapa banyak kita nak ambil, kita shoot dia dan kita boleh tengok mana gambar tu ada nilai estetika atau nilai seni ataupun ada kreativiti dari segi kita mengambil gambar itu sebutnya. Jadi itu adalah salah satu tekniknya, ya kita kena menghadapi perasaan malu, segan, takut dalam kita nak shoot.